Kebaktin Pekan Doa GBKP berngi si peteluken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si jadi inganndu guna nehken pertoton kerna serayanNa. I bas gelar Jesus Kristus si ngajari kam ertoto selaku serayanNa, bage pe ngawan perpulungenNa. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man gunandu raduken ras kerina tendindu. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Aku kap Dibatandu, e maka Kuembah-embah kam, seh kam metua janah ubanen. Aku si njadiken kam, e maka Kutatang-tatang, Kuangkip-angkip, janah Kukelini kam. Jesaya 46 ayat 4. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 68 ayat si pemena. Senina turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sepaksana sidengkehken me Kata Dibata i bas paksa enda, e maka guna katana, mari radu ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab Kam kap si mada kegeluhen kami, si ngaturken perdalanen geluh kami, si njaga kawali kami suari ras berngi. E maka i bas paksa enda, i bas berngi si peteluken kami ngelakoken pekan doa GBKP enda, ate kami ndengkehken kataNdu. Pengarapen kami, demindu pusuh peraten kami alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, gelah tuhu ngasup kami ndengkehken kata enda, ngasup kami ngertikenca, janah arah kata enda, Tuhan, reh bagesna penandai kami kerna sura-suraNdu, bage pe kerna ise kin kami, uga arusna kami nggeluh selaku anakNdu. Enda me pengarapen kami, sebab reh kami ertoto dingen mindo i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Senina turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi perenungenta i bas berngi enda, ibuat rikutken kitab Josua pasal 1 ayat 1 seh ayatna si pesiwahken, bagenda katana. Perentah Dibata man Josua lako naluken Kanaan. Kenca mate Musa, suruh-suruhen Tuhan e, ngerana Tuhan man Josua anak Nun, pembantu Musa, nina, "Suruh-suruhenKu Musa enggo mate. Ersikaplah kam genduari ras kerina kalak Israel, jenari keparilah Lau Jordan, lako mengketi negeri si Kubereken man bandu. Bagi si enggo Kukataken man Musa, enggo Kubereken man bandu ras bangsangKu, kerina taneh si idalanindu pagi. Baleng daerahndu e mulai i Gurun Pasir nari arah selatan terus ku deleng-deleng Libanon i utara, i Lau Eprat si mbelin nari arah timur, arah tengah-tengah negeri Heti, terus ku Lawit Tengah i barat. O Josua, ise pe la ngasup naluken kam kidekah kam nggeluh. Aku ras kam, bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la ndigan pe kam Kutadingken. Tetaplah ukurndu, janah teklah, sabap kam kap si mimpin bangsa enda guna ndatken taneh si enggo Kupadanken man nini-ninina. Tetaplah ukurndu, teklah, janah inget, ikutken kerina undang-undang si ibereken suruh-suruhenKu Musa man bandu. Sada bagin pe ola lupaken, maka ku japa pe kam lawes, jadi bagi sura-surandu. Bage pe ola kam lupa, maka kitab undang-undang e arus tetap rusur iogeken i bas kebaktinndu. Pelajarilah e suari ras berngi, janah arus iperdiatekenndu, maka kerina si tersurat i je ipatuhindu. Alu bage la banci la kam sangap janah seh sura-surandu. Inget, maka enggo Kuperentahken man bandu gelah tetap ukurndu ras tek. Ola kam mbiar, ola aru atendu, sabap Aku Tuhan Dibatandu, tetap ras kam ku japa pe kam lawes. Senina turang i teruh kekelengen Tuhan, i japa pe kam ringan i bas paksa enda. Si pemena i be kataken kami mejuah-juah man banta kerina, meriah ukurta i bas berngi si peteluken enda pe, banci denga kita jumpa guna ersembah radu ras i bas kebaktin Pekan Doa GBKP i bas tahun enda. Senina turang i teruh kekelengen Tuhan, perdalanen bangsa Israel nuju ku taneh Kanaan kepeken labo perdalanen si mesunah. Engkai makana la mesunah ninta? Seharusna banci ia Mesir nari ku taneh Kanaan banci 40 wari 40 berngi. Tapi kepeken Dibata ngaturkenca seh 40 tahun. Jadi ertina banci sikataken mungkin mulai ia i taneh Mesir ntah je ia mbaru tubuh, banci ka enggo seh umurna 40 tahun makana seh ia Kanaan. Bahkan banci saja la ia seh pe ku taneh perpadanen bagi si kataken Dibata. Bage me pe bas kepemimpinan. Berkat taneh Mesir nari seh ku taneh Kanaan, la Musa ngenca si mimpin bangsa enda. Kepeken Musa la seh ku taneh Kanaan, sebab ia ikataken seh natap-natap ngenca. E makana guna nerusken kepemimpinan guna mabai bangsa Israel ku taneh perpadanen, i jenda ipilih Dibata Josua. E makana perlu jadi perenungen man banta. Engkai makana la Musa? Lanai bo man sungkunen, sebab e kin enggo iaturken, e kin ate Dibata. Tapi labo berarti la ngena ate Dibata Musa. Labo berarti Dibata la akapna sikap Musa, lang. Tapi memang bage kin. E makana i jenda Dibata ngerana man Josua, si kidekah enda kin ia pembantu Musa. Musa enda e me kap anak si Nun nina ndai i bas ayat si pertama. E makana nina Dibata man bana, "Ersikaplah. Ersikaplah." E makana jadi penungkunen, kai si man persikapen? Si pertama nina Dibata man Josua e me kap, ersikap guna ngepari Lau Jordan. Sebab guna seh ku taneh Kanaan harus ikepari Lau Jordan, gelah seh ku bas ingan e. E makana i bas si enda me Dibata ngatakenca man Josua ersikap ngeparisa. Itu artinya bahwa bas ngeparisa e pe labo perdalanen si mesunah. E makana harus ersikap. Ertina, ersikap ningen e enggo ngasup kita mengantisipasi kai si mungkin terjadi bas perdalanen. Janah i bas si enda Dibata labo terjeng nuruh Josua ersikap ngenca, tapi ibereken Dibata man bana padan. Padanna e me kap, "Kubereken man bandu, janah enda enggo Kupadanken man Musa." Jadi memang harus nge bangsa Israel seh ku taneh perpadanen. E makana kerina nina si bentasina jadi sikerajangenna, enda ndai ayat si peempatken. Bage pe nina i jenda makana, "Aku, ise pe si tuhuna labo ngasup naluken bangsa-bangsa si ibentasi bangsa enda, tapi nina Dibata, 'Aku nalukenca.'" Aku nalukenca, ertina bahwa peperangen Josua ras bangsa-bangsa si deban si ibentasina labo gegeh Josua i jenda si iarapken Dibata. Labo gegehna si iandalken Dibata, labo gegehna si ipebelin Dibata, tapi Dibata si erperang guna ia. Jadi ertina la pe idah Dibata i je, tapi Dibata enggo arah depan, dia barisan depan guna ngelawan kerina musuh-musuh. E makana nina, Tuhan tetap ras ia. E makana nina Dibata tole, gelah la lit kesangsin Josua, la erbera-bera ukurna nina, "Tetapkenlah ukurndu. Kam enggo Kupilih." Jadi lanai lit dalanna Josua sangsi perban Dibata jenda ngatakenca, "Tetapkenlah ukurndu, kam Kupilih guna jadi pemimpin bangsa enda." Jadi ia labo memilih dirinya sendiri, tapi Tuhan si milih ia. E makana lit si penting ikataken Dibata man Josua. Si pertama ikatakenna, "Ikutkenlah kerina undang-undang Musa. Ula lupaken, adi ikutkenndu kerina undang-undang enda, la ilupakenndu maka kai ulihna seh sura-surandu." E makana, adi ikutkenndu undang-undang Musa, maka sangap kam. E makana, kai si penting man bangsa enda? Ogeken, pelajari, patuhi, ula lupaken, ikutken. Jadi enda kepeken jadi sada kunci, kata kunci si penting i bas kegeluhen kalak si erkiniteken, e maka pelajari, ola lupaken, patuhi, ras dalanken. Maka nina kai ulihna, seh sura-surandu, sangap kam. E makana si peduaken ikataken Dibata man Josua, "Tetaplah ukurndu, ula kam mbiar." Sekali nari ikataken Dibata man Josua, "Tetaplah ukurndu, ola kam mbiar, ola aru atendu, sabap Aku, Tuhan Dibatandu, tetap ras kam ku japa pe kam lawes." Senina turang i teruh kekelengen Tuhan. Adi Dibata enggo milih, la pernah kalak si ipilihna ntah pe suruh-suruhna e ipediatna erdalan sisada. Pasti itemanina. Katakenna, "Ola mbiar, Aku ras kam." Senina turang i teruh kekelengen Tuhan, sukses Josua jadi pemimpin bangsa enda. Seh ia ku taneh Kanaan, tuhu bagi ipadanken Dibata. Melala pe jadi tantangenna bas perdalanen, melala bangsa-bangsa si ngiani taneh si ipadanken Dibata e harus ilawanna, tapi kepeken dia selalu di pihak yang menang. Perban Tuhan si mereken kemenangen. Tuhan ras ia, Tuhan engkelengi ia. La lit si man kebiarenken. Senina turang i teruh kekelengen Tuhan, kai ertina kata enda man banta? Lit piga-piga hal si genduari nandangi jadi bas kegeluhenta, deba enggo ka jadi pe. Kai e? Perpindahan, ntah pe transfer, banci sikataken mentransfer. Kai si transfer, kai si pindah. Adi bas jabuta mungkin saja kita pindah. Keluarga-keluarga genduari enggo lit pindah anak sekolah misalna. Pindah ia bas sekolah si enggo sada, enggo beda sekolah, dia harus pindah mungkin dari SD ke SMP, mungkin dari SMP ke SMU, SMU ku kuliah, atau kenca tamat kuliah ku jaka. Ada perpindahan, ada pergeseran, bergeser, diangkat dari satu tempat ke tempat yang lain. Si peduaken banci saja di tengah-tengah gerejanta GBKP. E pe lit kang sekalenda perpindahan. Adi bangsa Israel ndai Mesir nari ku taneh Kanaan, sekali enda GBKP harus mengalami perpindahan besar-besaran. E maka mutasi, mutasi pendeta-pendeta. Jadi, kai nina i jenda, "Ersikaplah kam." Ise si perlu ersikap? Si ersikap e me kap kerina perpulungen si kin pendetana harus mutasi, ersikap naruhkenca ia ku ingan si mbaru. Bage pe ersikap ka ngalo-ngalo pendeta si mbaru, serayan Tuhan si mbaru. Perpulungen ersikap. Bage pe pendeta ersikap guna nadingken perpulungenna si kedeka enda i ja ia melayani, janah ersikap ka ia guna bengket ku bas perpulungen si mbaru. Rikutken informasi si dat kita, lit 296 pendeta si harus mutasi. Guna erbahan penempaten enda labo mesuna. E maka kai si penting man banta kerina selaku ngawan ni perpulungen, selaku pertua diaken, pertua diaken emeritus, bage pe selaku BPMR. Kai si harus sipersiapken, e me kap uga si mehulina bandu, terlebih-lebih totondu man pendeta si nandangi berkat bas runggundu nari. Sebab Dibata nuruh kita mpehagaken serayanNa. Peberkatlah ia i bas keriahen. Cirem kam peberkatsa ia pe meriah ukurna nadingken kam. E mbelin kal ngaruhna arah kai si ibahanndu. E makana si peduaken, adi kam ngalo-ngalo pandita pe bage kang. Ise nina moderamen, meriahlah ukurndu ngalokenca. Sebab situhuna labo pendeta enda si penting. Tapi si pentingna e me kap ialokenndu si namaken ia ku je, e me kap Dibata. Alokenndu persuruhen Dibata si itamaken Dibata ku tengah-tengah runggunndu. Alo-alondu ia alu senyuman. Tatapndu uga belinna perkuah ate Dibata arah kerehen serayanNa ku runggunndu. E pe harus kang ersikap. Jadi perpulungen ersikap, pandita ka pe harus kang ersikap. Ku japa pe itama selaku serayan Tuhan, meriah kalah ukur. Sebab kai nina i jenda, ola kam mbiar. Ola aru atendu, sebab Aku kap Tuhan Dibatandu tetap ras kam ku japa pe kam lawes. E ertina la man kebiarenken ku ja pe lit penempatan. Kita buatlah ketika kita selaku pendeta pindah i bas sada ingan ku ingan si deban, ku ingan si mbaru kita, i je sigejapken bahwa di situ kita bisa mendapatkan kesegaran yang baru, suasana yang baru. E makana si penting i je, e me kap keriahen. Adi meriah ukur, tentu ermulia gelar Dibata. Adi meriah ukur, tentu semangat i bas pelayanen, la lit kekecewaan. Meriah sajalah ukur, sebab Tuhan sudah menempatkanca. E maka artina i bas kai pe perpindahan bagi bangsa Israel ndai, pindah Mesir nari ku taneh Kanaan, meriah ukurna i taneh Kanaan, sebab memang sikap ban Dibata kerinana. Enggo ipersiapken Dibata kerinana, bagi nina kin bas padanna, "Kam ngiani kuta si la Kam mantekisa. Kam perani sinuan-sinuan si labo Kam nuansa. Ertina kai? Tuhan akan memperlengkapi. E makana man perpulungen-perpulungen pe kerina, runggun-runggun pe kerina, Tuhan akan memperlengkapi. Man serayan Tuhan pe Tuhan akan memperlengkapi, la lit si man kebiarenken. La lit si man arunken ate, tapi meriahlah, sebab Tuhan nuruhsa. Tuhan si ngaturkenca erkelangken gerejana. E makana man bandu pe kerina kekelengen kami, anak-anak, orang tua, si kin arus pe anak harus pindah, erdandanken ia mempersiapken masa depanna. Mungkin anak harus pindah sekolah, radu keras orang tua, anak-anak pe harus tetap semangat. Semangat guna memasuki sekolah si mbaru. Tutus erlajar sebab Tuhan nuruh kam ku bas ingan e guna menimba ilmu sebanyak-banyaknya, e makana tutus gelah banci sukses, ermulia gelar Dibata i bas kam nari. Mungkin ka kam harus pindah tempat. Yakinkanlah anakndu man bandu kerina orang tua. Yakinkan anakndu makana i japa pe Tuhan si nemani anak-anak kerinana. Jadi alu bage makana i japa pe kita ringan tetap si inget padan Dibata, maka Ia tetap ras kita seh ku kedungen kegeluhenta. Bagenda me kata enda isehken man banta kerina, sekali nari ersikaplah. Ersikaplah kita gelah arah persikapenta kerinana tuhu ermulia gelar Dibata, malem ateta, meriah ukurta, janah terpujilah gelar Tuhan arah kerina dampar kegeluhenta, terkhusus arah kinirsadan. Sada ukur, sada pengidah, sada visi kita kerina warga GBKP termasuk PIJ, e mekap serayan Tuhan. E makana, ermulialah gelar Tuhan, ersikaplah kita kerinana guna ngalo-ngalo sura-sura Tuhan i bas kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Pujin, kehamaten ras kemulian isehken kami man bandu Tuhan, erdandanken katandu enggo idengkehken kami. Tuhu malem kal ate kami sebab Kam enggo nehken sura-surandu man kami. Uga Kam mimpin bangsa Israel pindah Mesir nari ku taneh Kanaan, taneh perpadanen. Kam si ngarak-ngaraksa, Kam si nugu-nugusa, Kam si milih pemimpinna. E makana rikutken kata enda, Tuhan, i tengah-tengah gerejandu, i tengah-tengah perpulungen, tengah-tengah keluarga, nandangi jadi me perpindahan erdandanken erbage-bage sebab. Subuk anak-anak erdandanken sekolahna, ntah erdandanken pendahinna, tek kami Tuhan si masu-masu kerinana. La perlu lit kami si mbiar, sebab Tuhan si enggo ngaturkenca. Bage pe kerna perpindahan mutasi, pelayan khusus penuh waktu ntah pe pendeta GBKP. Tuhan, enda pe ngarap kami man bandu. Meriah ukur perpulungen kerina i bas perpindahan, subuk mpeberkat serayan Tuhan bage pe ngalo-ngalosa, bage pe kerina pendeta ermeriah ukur i ja pe itempatken. Sebab Tuhan si mimpin, Tuhan si masu-masu. La lit si man kebiaren kami kerina. Tetap ukur kami, sebab tek kami, Kam enggo make gerejandu guna ngelakoken dahin enda alu mehuli. Enda me pengarapen kami man bandu. Ajarindu kami gelah tetap ersikap i bas hal si bagenda rupana. Sebab reh kami ertoto i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, marilah alu meteruk ukur siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. I je nari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina turang i teruh kekelengen Tuhan, seh paksana sikataken bujur man Tuhan erdandanken enggo sidengkehken kataNa, janah pasu-pasu Tuhan pe tetap maler i bas kegeluhenta. E makana tupung kita ersikap, nina kata Dibata, "Kalak si ernalem man Tuhan, bali kap ras deleng Sion, nteguh ia la mugur-ugur dingen la terpiser rasa lalap, bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem, bage pe pengkeleweti Tuhan bangsaNa genduari nari seh rasa lalap." E makana tupung sisehken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 302 ayat si pemena. Marilah ras kita ertoto guna persembahenta janah siumputi ku bas pertoton syafaat, ras kita ertoto. Malem kal ate kami, Tuhan, sebab simpar tuhu pasu-pasuNdu man kami. Bicara maun lit gia iakap kami kurangna, tapi tek kami kai si lit enda erdandanken pasu-pasuNdu ras perkuah ateNdu man kami. E makana sabda bagin i bas kai si enggo berekenNdu man kami, enggo iendesken kami, pengarapen kami, alokenNdu persembahen kami, jadiken persembahen enda jadi persembahen si nggeluh, si merim i lebe-lebeNdu. Janah tetap Kam si masu-masu kegeluhen kami, pendahin kami. Bicara kai gia dahin-dahin si mehuli si lakoken kami, Tuhan, si penting iakap kami e me kap pasu-pasuNdu. Labo muat belinna pendahin kami, labo muat ganjangna pangkat kami. Tapi adi Kam si masu-masu, la kami kekurangan ras seisi jabu kami. E makana bagenda me pengarapen kami. Ertoto pe kami kerina nandangi jabu-jabu kami. Tuhan, sampati kal kami, gelah banci tetap tutus ate kami erdibataken ku Kam. Tetap malem ate kami bas nembah Kam. Jadikenlah kerina kami, keluarga-keluarga kami, kami selaku orang tua, selaku anak-anak, kerina si lit i bas rumah kami, kerinana jadi anak-anak si malang man baNdu. E makana Tuhan, bereken Kam pe kesehaten man kami, bereken Kam kejuah-juahen, tambah-tambahiNdu kepentaren kami, gelah ngerasupna kami guna ngidah kuasa ras kemulianNdu i bas kegeluhen kami enda. Enda me pengarapen kami man baNdu. Janah ertoto pe kami kerna bangsa ras negara kami. Mindo kal kami, Tuhan, i bas lias ras perkuah ateNdu, Kam si masu-masu pemimpin kami, mulai bas presiden kami, ras pemimpin-pemimpin tingkat pusat, seh ku bas kepala lingkungan. Mindo kal kami man baNdu, Tuhan. Tambah-tambahiNdu kepentaren, bereken Kam kereahen ras kemalemen ate i bas ia ndahiken dahinna. Berekenlah man bana pusuh si pentar, gelah ngasup ia mabai bangsa kami, bangsa Indonesia, nggeluh alu mehuli, nggeluh alu damai sejahtera, janah arah kepemimpinen bangsa kami, Tuhan, reh tergejapna man kami kerina, uga belinna perkuah ateNdu. Enda me pengarapen kami man baNdu. Bage pe ertoto kami man baNdu i bas paksa enda, kerna kami ngikuti pekan doa berngi si peempatken i bas wari si pepagi. Ngarap kami man baNdu, Tuhan, gelah Kam pe ngingetken kami, gelah tetap ergiah-giah ukur kami. Subuk kami saja ngelakoken kebaktin i bas jabu-jabu kami, ntah pe piga-piga jabu ka kami pulung. Kerina enda, Tuhan, iendesken kami ku bas tanNdu. Aminna pe i bas situasi si genduari enda, pandemi COVID-19, la erbahanca surut ukur kami, tapi tetap semangat kami, sebab Tuhan e me kap Tuhan kami si ngarak-ngarak kegeluhen kami, si ndilo kami guna tutus ersembah man baNdu. Endam toto pengarapen kami, rikut ras persembahen kami, isehken kami bas Yesus Kristus, Tuhan dingen Pematang kegeluhen kami. Amin. E makana senina turang i teruh kekelengen Tuhan, marilah radu ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Teruskenlah kegeluhenndu, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa, seh rasa lalap. Amin.